datang bawa pujian, bersama memuji-Mu Tuhan. Satukan suara dan nyanyikan sorak kemenangan. Gloria, besar Tuhan, ditinggikan di atas segalanya. Gloria, besar Tuhan, ditinggikan. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di _HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Oras madihita saluhutna, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Ada orang setapuk ke perminggota, perjulu mahita, martang yang nauhom di bagas rohatabe. Amin. Tabuji matuhat tamarid demai tasian buku dan nomor 565 ayat sada raudi ayat dulu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadian na tumapalangit do tanoon. Amen. Parangion hamuma na tama di Tuhani, marguru sadok lo mani rohana, marparbuehen perbuhe marhite-hite saluhut ulaon na denggan. Oloy hamuma Jehovah marhite-hite las ni roha, Robe mahamu tujulo namar hite olop-olop. Haleluya. Martangiang mahita.
Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung, saito gihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami, lehon madihami haperseaon na sitong, asolan hosabing haposan nami, unang loas huriam marhaposan tu akka na dihasiang nganon, alay holan hodo haposan do hotapurusan. Saya asi maroham, patuduhon tu hami dalan hatuaon, asa jupang hami asini roham nagudangi, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma patik di minggu tasadarion, Yamasian Matius onom ayat 25. Alanido hubahen na hudok tuhamuna, unang holsoon hamu hosamuna sumarihon si panganon, manang daging muna pasari-sari parabiton, daw marga hosa sian si panganon, daw mangat daging sian parabiton, imasata atong rap manggidugo kumeto Tuhan debata, ale Tuhan debata, cai pergugoy mahami, mangolahon ng bartupatik mi. Amen. Di Bandung
Tata poti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi jala partalup ni roha jalan basar doho. Samar pangulahi maroham midahami. Dibaheni taise sama sude dosa nami. Dang adong na pangasaon hami dukon asin ni roham. Atigoran na pinatupan ni anak mudo na pangasaon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apu lima hami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringo Tuhan sasani dosa. Tongo sitong ni namangolu ahuni na Tuhan Jehovah. Tung na solomo doro hakumida hamamatin ni perjahat. Nalomo doro hakumida hamumulak ni perjahati. Tumadikod dalan na asa mangolu ibana. Asa ngapon madidebatan na diginjang. Amin. Abike mahata turpung ni debata di mingguan imasian parjamita tulu ayat 10 sada rodi ayat 15 tajahama margati sorin anodena perpudi rap mahita majahasa alai anggo ibana denggando saluhut nai dibahen ditiki halehetanna ditupahon do puhut roha hangoluan saleleng nileleng na tubagasan na sida olah na so dapat jolmai tulikiton na do jadi-jadian na ni jadion ni debata sian mula-mula saat rodi ujung. Dibaheni nungatung hutanda dang adong na duminggan dinasida dana marlas ni roha dohot na mambayan na denggan saleleng di ngoluna. Akub ni tahe manang ise jol manamangan
Dohot na minum dohot marni dan adengkan marhitesian ulaona, tilolehon ni debatado nangi. Nunga tung takas huboto, luhut na binahen ni debata, ido na hot ro di saliling-liling na, dang tarbahen jolmai manabay tusi, manang mangorui siani, dibahen debata pesongoni, asa mabiar jolmai mida ibana. Manang ahana masa nueng, nang dung nang masa dui, jalan manang ahana masa sugut pe, nunga dung nang masa dui di Narobi, ai diulahi debatado mangula, martua do akan atau mangehon hatani debata, jalan no peopsa, amin. Tidak kon maha porsiautai, tong nahina tidak kon nidongat tasa porsiaun di sadok portibion, rap mahita mandok, au porsia di debata Jehovah, ido ama parbuwon suatu dosan, natu mo palangit do tano, au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, iman tumbuhon si Maria, nagabe-gabean sianto di perbadia, ada orang suabubuan. Ido tu hatta, natu mau nambernit di panghumanis silatus, namate terpajal lo ibana di hau pinor silang, natu watu banua toru dengan tanam, namulak mangulu di arah patuluhon, nama naik ke surga, tahu dulu siamun di debat Jehovah, amadai pargogo na suatu dosan, disi mai bana pemulso tanaon, pangumuhi hal mangulu dot mate, au persean atau di perbadia. Jala arong saruyan na badia, buria atau panak kana badia, do dia sani dosa, do dia hatai na mandok, mulak mangulu sa daging halak nang mate, do dia hanguluan na surasda. Amin.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 6 Agustus 2023. Partangyangan Wik Rabu si Agustus 2023 pukul 10 sia WIB Sada Wik Rawamangun Sada di bagas ni keluarga Saud Pardede Boru si Hombing Jalan Rawamangun Muka Selatan nomor 7 Rawamangun. 2. Wik Kelapa Gading di bagas ni keluarga Nyonya Simatupang Ruli Boruhuta Barat Jalan Serimpi nomor 3 Kelapa Gading Timur. 3. Wik Gangkana di bagas ni keluarga Nyonya Pasaribu Boru si Hombing Gangkana RT Walu RW 15 Pisangan. 4. Wik Utan Kayu Manis di bagas ni keluarga M Tampu Bolon Boru Sirait Jalan Monco Kerton Raya Tolu nomor 12 RT 2 RW 10 Tolu Utan Kayu Selatan. 5. Wik Penggilingan di bagas ni keluarga Rajamin Sitanggang Boru Sinurat Jalan Anggrek Raya Sada RT 10 RW Onom nomor 22 Cakung. Padirion Nabadia Minggu Sadarion 6 Agustus 2023 di Parmingguon pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Padidion Nabadia tu poso-poso torop ni danak nama jalo Padidion Nabadiai opat halak bawa. Donor darah Minggu 10 Agustus 2023 pukul 10 WIB sampai selesai Seksi Kesehatan Diakoni HKBP Rawamangun Rab Dohot PMI DKI Jakarta Patupa donor darah maringanan di ruang Lukas Dohot Timoteus. Lomba Parheheon Naposo Bulung. Panitia Parheheon Naposo Bulung HKBP Rawamangun 2023 mengundang Sudena Poso Bulung naung marumur 17 tahun tugijang. Jalanunga makatidakon haporseaon lau berpartisipasi madohoti lomba sada, basket, futsal, tolu, cerdas cermat Alkitab, 4, Pokal grup antar week. Pendaftaran info lebih lanjut, Boima menghubungi kontak person sesuai lomba na adong di poster manang Instagram HKBP Rawamangun. Anggiat madenggan sudah merdalan aka kegiatan ini, lau pasangap goarni tuhata. Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Rabu Kamis tanggal sia 1 Agustus 2023 maringanan di Grand Forest Hotel Bogor di Patupado Sinode HKBP Distrik Walu Jakarta. Padita Resort Pendeta Banner Siburian MTH Sintua Insinyur Juniper Panjaitan mewakili Situa Dohot Insinyur James Arifin Sianipar mewakili ruas ni HKBP Rawamangun diundang dohot madohoti sinodei. Rapat pendeta HKBP sedistrik Walu Jakarta. Kamis 1 Jumat tanggal 10 Agustus 2023 maringanan di Grand Forest Hotel Bogor di Patupado rapot padita HKBP distrik Walu Jakarta sude padita HKBP Rawamangun madohoti rapoti. Seminar Kesehatan Sabtu 10 Agustus 2023 pukul sia WIB maringanan di gereja di Patupado seminar kesehatan khususna tuaka remaja dohot Naposo Bulung HKBP Rawamangun dohot tema nafsa sek bebas dohot HIV manang AIDS sude remaja dohot Naposo Bulung ni Huriata radema madohoti seminari. Tikting neng marbagas, tikting parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasupas parwagason ma Martin Leonardus Nicholas Verbey, ruas ni GKIN Netherland, anak niamatna Hermanus Henricus Cornelis Verbey, tubuh ninata Johanna Maria Wilhelmina Bore dohot Oranna, Yone Gernina Bor Panjaitan, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Kayu Putih Kapling Polri, Boru Niamata Gopul Pardomuan Panjaitan, tubuh ninata Eslinda Boru Napitupulu, Pamasumasuon hari Sabtu 12 Agustus 2023
pukul 10.30 WIB di gereja HKBP Rawamangun. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbogasong ma Timoti sitong marulam sitorus ruas ni HKBP Rawamangun WIK Kampung Ambon anak ni mata junggu harungguan sitorus tubuh ni inata ria minar boru sitohang dohot oroana Angela Rebecca Tiur Marina sitauli boru Tagalung ruas ni HKBP Resort Menteng Jakarta boru ni mata Jimmy Born Hutagalung tubuh nata situa nopida Sri Selda boru Simanjuntak Pama Sumasuon hari Sabtu 12 Agustus 2020 di gereja HKBP Resort Menteng Jakarta. Tuhata mana masu-masu nasida gabe parsari peona denggan di tonga-tongata tarlumobi ma di joloni tuhata. Namoding. Nah di hari Senin 31 Juli 2020 nunga jumolo moding sahalak ama Ropri Haposan Tambunan umur 45 tahun. Hinabaluon ni inata referine boru 5 jutak alamat Jalan Sambiloto Sada nomor pitu RT 10 RW Onom Jakarta Timur. WIK Pulau Mas Kampung Baru. Tuudian hari Rabu 2 Agustus 2020 di TPU Menteng Pulo Jakarta. Tuhata nama ngalehon gogo doho pangapulion tu keluarga namarsi taononi. Pilihan dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting nang pinara de ni huriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pauta bahen sangap di goarna. Song nima tikting di huriata minggu sadarion. Oh
Tapasada marohatta martang yang mai. Dami di batana semurung sian salhu naroha, ima mengeramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurien Tuhatta di hamak kadamang dainang haangki nang pinaribo pe hatan di bata di bagasan minggutta manugoton. Ima na nenet sian Evangelium Matius bidu 10:4 mamuk kamay sian ayat 10 tolu sahatro di ayat 20 sada. Ujaha matu hita salhuna. Alayu BGI borhatma Yesus siani marparau tuluat nalungun ujung sasadasa. Jadi UBG natorop mardala turma nasida sianak kahutai madapot tonibana. Dungro Yesus yani diida mahalak macetorop. Jadi asi marohana mida nasida di pamalum ma akkana marsahid na dinasida. Alai mariak botari didapoton sisian nama ibana akanin nama. Kalongonat do dison jalan abot nema ari pamuli mana toropi asalaho nasida tuak kahuta manuhor si panganon. Ala di dok Yesus matu nasida tang pola lau nasida leok kamuma nasida mangan. Dungi Roma hata nasida Ola 5 roti doh 2 dek sabing doh hopiop hami disom. Alenin nama. Buan hamu mai itu ah. Dungi didokon na toropi ma, dungi didokon ma na toropi huddul duhut. Ditiok ma roti na 5 doh dek na 2. Manai 5 ibana tugijang laho ma masuk-masuk. Dibagi maroti iparlehom ma tuak kasisianna asarasida mangalehon tunatoropi. Jadi mga masaluhut jadi bosur bema dungi di papungu ma akka iba-iba na lubi gok 12 pang. Alayang gotorop di bawah namangani harga 5.000 do. Sopadohot akka paropuan dohot danak. Isido sahana. Udah Tuhatta di hamak kadamang dainang haanggi nang pinaribot barita nauli nanang sitangi honot tadi bagasan minggu manuguton indarohakku nunga macai somal tabigi diakka perjami tahun nang diakka perminggota manang diakka ibadah di tengah-tengah diakka ngulutta. Macai buk jelatakas do turpukon dang holang di Evangelium Matius di baritahon. Aledo do di Markus Lukas nang sariba di buku nisi Yohanes. Marlapatat do alam emang macai diguriton akasisian di Tuhan Yesus namang itu di bana do barita naulion. Nanaing si tangi honot tadi bagasatikyon. Alani diamuak kadawang dainang macai takas songod dia do Yesus memiliki kuasa na pataridahon songon anak ni debatai bana mangula di tonga-tonga nyakka portibion termasuk mai di gudang nyakka ramasa di tonga-tonga ni pangulon na naselaon. Yesus menjadi sosok yang sangat viral, yang sangat terkenal sehingga setiap orang merindukan dan menginginkan kehadirannya di tengah-tengah kehidupan mereka sendiri. Hal nama cetak kasma berengota mari diturpuk tahun. Nangpe nunga macai naing manisi Yesus. Yesus mau bersama dengan murid-muridnya naing madau sianak kanatoropi naing mabay perenungan nasida
Dia karena deba epangkelium madokon alani lojani kasisiani mangulak kelonna jalan sopak nasida gabe istirahat banang nasida berhenti sejenak sianak kapangulonna. Alai turpuk epangkelium matus madok ada orang sosahat di ayat 10 sadao digijang ni ayat sampai 10 macai lungut Tuhan Yesus mabege berita ni si Yohanes Padidi nong diponggo luluna oleh si Herodes. Jala macai lungur rohana ala marsirang ibana sian ale-alenai si Yohanes Padidion. Budan no jahat tak kamangenang dia isara sampai 10. Ida mabay bikas nang Yesus melakukan perenungan, melakukan semacam introspeksi diri, manang persekutuan dengan murid-muridnya. Lama nasida tu akka luat na lungun di Betsaida, warna, rap do tak kasisian na laho saling berbagi pengalaman manang sharing. Jala tak kasih tu do terpukon mengarah kita di ayat 10 sada dung dibagi Yesus beritai naung diponggol ulun si Yohanes Padidi oleh si Herodes. Gabe ditahin nasida ma laho manisio ma lapatan nate manang ya sekedar untuk bisa mengistirahatkan pikiran dan perasaan. Perlu ka manginang songoni hita. Makana adong do di betong-atongan di nguluta ada saatnya kita harus merenung, ada saatnya juga kita harus mungkin sendiri untuk semakin mengerti akan kehidupan kita di tengah-tengah dunia ini. Bodo hita damang dainang laho patuduhon ya sejenak istirahat dalam kehidupan kita di tengah-tengah banyak persoalan. Alai ala nang viral lo Yesus di tengah-tengah yang kaluati orang dibikin nasida Yesus neng borhat doa kasisian na Peter dihutto nakka natoropido ibana. Dirang sangan nasida laho madau to halongonan. Peter gudang do hala mangyutto ni. Nate. Peter gudang do hala neng pajupang. Puasa alamat saya gudang akasi pangedon nasida tu Yesus. Beberapa banyak motivasi yang datang kepada Yesus karena memang mereka ingin disembuhkan. Molo di udutna. Nang di pemalum Yesus nasida diakka gudang sahidna. Di tengah-tengah yakka perngulun nasida. Di tengah-tengah yakka pardagingon nasida. Dangulun nasida gabidang pajupang do ibana. Bapak Ibu, orang yang menyenangkan itu adalah orang yang sangat dirindukan. Orang yang sangat menyenangkan pasti dirindukan banyak orang. Tapi bagi orang yang sangat menyebalkan, pasti dijauhin oleh orang. Amang inang. Dupuk kamu wa dirimu na. Bolo saya terus neng-neng amat taruh inat tugeleng na, dangi lului. Alai molo berjudo, pasti dilului deh. Alai somal akai nong niba ngat somal molo soneng neng nong niba ganu pare dang sehat ate. Molo hohom do mak niba marpikir do ibesi namar saya do nang makon gitu. Sebaliknya molo paneng neng kupiak kamama namar saya do ate. Terbalik. Jadi bolo neng ama siya nakain nata ngamar sahiti. Jala itu takas itu tu berengot tadi so diturpukon. Dilului maca takas. Jala tung macai riko situ tu rohana pajupang. Udah kamangin ang sonete. Pajupak kamu menduguton, amak kata taya kamu. Alin non haluar siya gerejon, dangko saja menai pasti telepon dong kamu na kamu, bestimu nate. Halo, hurang do pinak makata hita ba di gereja, hurang pas, nongki majo hita. Maka na boy do akarwas ni huria marminggu jam ono mula jam 2 jabuna. Boy di. Lala isan. Saya ijabunan nom musik tong martelepon. Ate. Imariko na molo bagi orang yang menyenangkan. Jadi akaba menginang berlubah-lubah mahita menjadi orang yang menyenangkan, orang yang menyukai banyak orang dan disukai banyak orang. Aisyah macam malungud do halak bolo pajupang dohot kita. Tangalannya kapabahenan.
Alai nasida, alani boto nasida do macai gudang hagogon. Akawaso nabi nandi Yesus. Roh nasida. Bahkan mereka duluan sampai terbocor. Itu dia do, Yesus silau. Itu dia di mana lau. Gitu. Ada CCTV waktu itu ya. Marsi botoan. Dia orang salah sama kamanginang. Umat do pamanga pabawaho daripada WA. Ate. Kalau WA, ulur tarpai may bapai mau nalusna. Ali mo pamangan, angkat telepon langsung makatai. Termenyebar di unang laktu hodo dede, lae ali terus masuk oni terus sampai sudah mabigi. Mereka ingin berjumpa dengan dia dan ternyata Yesus di tengah-tengah kedukaannya karena kematian ni si Yohanes Pembaptis, jalaloja nak kasisianna, tongdang boy membendunga ke hari koton, manang akal siol ni rohan yakka sisiannai akar atoropi. Tang boy bana menghalangi, alanganungan atorop rona sida tusi. Luar biasa kamanginang. Tongdo di bagasa lungun ni rohani Yesus dari kotoniba naka natoropi. Terkadang banyak orang mengesampingkan keinginan pribadinya karena melihat keinginan banyak orang dalam sekelilingnya. Sarupa may sungo nakaulan ni dokter ate. Dokter nang pengalujay ba na dang mardina si manang kesehatan mabida perawakan asingi molarong bajuy mana terhibas di mana lao. Kadang-kadang keletihannya tidak dipikirkannya lagi karena untuk kepentingan orang lain. Odo nama cari kok bereng otas Yesus sendiri. Dungi mangulam atau gimana. Sampai Maria botari. Dang marna mula akajol mai. Dang marna mula akajol mai. Luar biasa do. Pajupang do Yesus nasida. Ale dang marna mulak nasida do Yesus. Ini sangat sesuatu yang luar biasa. Ya gudang do jolma ngabakol jupang do Yesus. Ate. Ngabakol jupang do Yesus. Tabereng mapige persema ruas niuria nga masihol pajupang do Yesus garu pari minggu. Gudang doha nasida naso pala masihol be pajupang do Yesus. Dang pola di halo moho be. Obarturiko namanya halo moho Yesus. Ketika dia menginginkan sesuatu, Yesus itu bagaikan saklar listrik on off. Ketika dia ingin jumpa, ya di on kan, di pangulu. Alay molorang lomorohana be pamate. Soalnya do gudang halak. Tak pola masih holbe. Jala molopit toratar songon naliling per minggu ni ngator gelisa ruas. Biasanya sajom lubi do, bahasa saya setengah jomon. Gitu teh. Itu. Ngator gelisa. Alana gudang gulau, doakana asik. Ini kadang-kadang membuat kita berpikir bahwa berjumpa dengan Yesus harus memang dengan kesungguhan hati. Naniojar niroha perbagason iko pajupang do tibana. Asa unang buha, asa unang adong akka kebosanan, unang adong akka lama menunggu dan sebagainya. Takas itu turut terpukton. Bisa nahalak bola nang pajupang do Yesus nunga di parade dirina. Nunga di parade dirina. Ate. Najolo amuku ala situa do. Sogo sonareo na minggu, sogo na nge parade omakku payanna. Borngin nai. Payan ni bapak kod di parade, ale payanna dang tikibor hak pemana, ida musik salah nato. Gebe imana manur ribut siapa bapak potong. Idi hadekku, idi harnetku, idi aku sudah mai dokone. Idi sepatuku na jolo dang sepatu dang dirak ni sepatu, itoron di sepatu idot tong, itoron di pudu mani do, molong sepatu ne beri banat tong. Ilulima maduru be batu pudu mani, na jolo pudu maka martu bara do. Manurut matu ngodo mak ningom mak. Nah, dia mempersiapkan dirinya dengan baik supaya karena dia berjumpa dengan Tuhan. Langsung ini dok kena toropi. Di parade nasida satu bot ne ari sampai sore mereka tidak memikirkan perutnya yang lapar. Sebaliknya gabe sisian naido makarik koton kebutuhan yakka natoropi. Merpikir nasida
Wasa suatu gabi marsahe maon, suatu gabi malemon, dipikirin asida me. Coba kita bayangkan, apa yang tidak kita pikirkan, dipikirkan oleh Allah duluan. Ahana suta pikir ho parjolo di tonga-tonga ni ngolutta, di para dede bata, rikot nai di hita. Jadi bolarok kalak gelisah, padokon, ada si begitu ano dotang yakku salah manginang. Hari ini firman Tuhan berbicara, apa yang tidak dipikirkan oleh banyak orang pada waktu itu, telah dipikirkan oleh murid-murid Yesus. Bahkan Yesus sendiri menjadi inspirasi, menjadi inisiatif. Taringot tuaka nguluni solma di hati. Artinya tidak ada yang tidak bisa dipikirkan oleh Allah dalam hidup kita. Dan adong nasutar patu pada bata di tonga-tonga di ngolutta. Asal ma rohi tatu ibana. Itu yang penting. Roh kasih seni Yesus baru kau nakas akan atau podang manga dopio sotung marsai manono inna. Yarong dihobu si panganon. Holang 5 roti dua dekiro inna. Rosi Filipus mandok posisianna. Ay molo tatur pe harga 200 dinar dan cukup portu na toropon. Langsung dipikiri mana songon. Langsung hitung-hitungan. Tapi yang makka manginang. Di Suriah kaulaun di halap Batak. Bahkan sampai menatalan. Olang marpungu panitia na parjolo. Si panganod do anggaran na dujumuna. Ido. Dakia taringot tu nasing. Ido parjolo, urutan pertama. Ate. Konsumsi. Merluba mahal gawi bagi penitia konsumsi. Ama tu sih. Bolo bintahara ama tu sinna. Tapi yang mereka nek kamangin. Itu dipikirkannya. Saya repetir mabiar do. Sa tabo-tabo di padita marzamita, dia kanatal, manang bona tahun. Olang saya padita marzamita, rosi pangano siap pudian, Peter Manelio na julon. Ape ngai pare tokko sudi. Pare tokko sudi yak kamanginang. Musik mau paditio mangaleon. Oh, ulo matong ngamar kay baya, ngamar tingat, tingagurang tong isorobok satu pudian. Ape igareja dui. Coba kita bayangkan, perlunya makanan itu. Perlu ni si panganoni. Sajokal ni butuhon. Jala boy da kokala, boy do marsi bunuh-bunuhan ala ni, si sajokalon. Butuhon. Ida ko Yesus songoni. Haron arong diho. Ay hulang 5 roti, do deke do. Baru cukup do naengo, baru songod dia do. Kadang-kadang banyak orang takut memberi dari kekurangannya. Mebiari mana, sotong hurang, alang okupe hurang, gitu kan? Apa sesitong dari kekurangan itu Bapak Ibu bisa bebas memberikan berapa banyak Bapak Ibu memberikan. Kalau kurang dohala hurang, tang lemorhana, adang bah, itu. Sarupa doi, boleh madurung di gereja, boleh dohala, itu dohala nasing, ayo ti madurung-durung mi, ayo namora do, tidak kan halakan mora siani bamang dundurung na nasodden na. Itu kan? Orang lain yang gabe tumbali bain, tang dirina. Buang matusod na Yesus. Yang sedikit itu diberanikan oleh para murid-muridnya membawa kepada Yesus. Dan ternyata Bapak Ibu, nautiki pebu di gabi gudang. Dihalak napkas sabab pun. Di banyak orang namak kasabab pun nautiki gabi gudang. Ketika banyak orang memiliki rasa syukur, ya, boleh bangsa Kristus di mana? Bodoh gabi gudang. I can do all things through Christ who strengthen me. Ketika saya bisa melakukan banyak hal ketika dalam Kristus. Jadi sotong bayar hamak kamanginang. Mangaleon sesuatu, unang may birhamu, unang berek kamu jumlana, unang berek kamu jumlana. Persong ini tidak tikina julu, namari boto, ulu iba hulit ti boto niba, alai boto niba pe tiki malang kuena hulit, setabi hata setabi,
Ate unang jo pitori tijuri do kuino unang nyalang. Gawe bepe soni mabinain. Kan unang nyalang. Balas dendam magwarna to. Tidak seperti itu kamanginang. Udah pitor bereng o tindai. Tidak. Di piga-piga gereja, arong doh bereng dia warta jemaat mangaleu 10.000 hamalatonna. 20.000. Tangi ko 100.000 manang 500.000. Ale bereng di ramangonon hiraso mulut deh. Saya rana merasa tertindas di mana boleh di mana 20.000 tuh warta jemaat. Baisi tangan dong. Jalan kayak dok kami ka padita manang ka parkator. Unalek kamu dah boleh digigi toro 20.000 lang dong. Tidak ada itu. Arang dotik kini sahala ruas nyuriat tengah mod dingi. Ison. Boleh mengalih sesuatu yang damplok do terus ibana. Dari gudang mas surak-surakna. Ali 2.000 isina. Tangan dong tadok ke mana ngahai. Arong di. Salah bawa di sana lagi ngamod ding nasida. Tangan dong tadok ke mana ngahai. Jadi suatu ngadong pikirat tak kamanginang. Dangi jalo Tuhan onan nondung hamlet yokon. Ayo ti do daw. Suatu yang dingot tamu. Hata nama dok. Moloti koti di jalo. Bolo gudang di jalo. Orang sonet tong. Dok kada deba dui. Ale molo yes roham memang dangarong diho. Oti ila nommu. Bagudang do jalommu. Tidak karena sisa. Tidak. Bahasa boy Yesus pagadahon 5 roti 2 dekion. Ketika murid-muridnya memberikan yang sedikit itu, lalu Yesus menambahkannya dan ternyata semua orang makan. Hulang bawa do beda 5.000. Nang do piak dana doa ka perempuan. Ale sama na lucu ate. Aku pikir sonon. Acugar yang dora burang marsi sonarak bodo teh. Cugar yang nyai ne sodang marsi saran norak bodo. Unang muruk kamak kenang dah. Tak kebotang do teh bawa buku sih. Arang do bawa buku sih bah. Akar raja ada, ulu bawa buku sudah. Ala raja ada imana Jabar narangnya. Oh dulu. Holam bawa do pengen mangani 5.000 berarti bisa jadi lebih. Jala 12 bakul merujuk kepada bangsa Israel 12 suku. Bahkan merujuk kepada murid Yesus 12 orang pada waktu itu. Sisanai. Bahasa boy Yesus patu duhoni, huasonai. Satu hal yang perlu kita ingat dari Yesus. Dia mampu melakukan semua itu, jangan lihat karena rotinya, karena ikannya, bukan. Kita melihat konteks ini, kenapa itu terjadi? 5.000 halak mujizati. Ala asima rohana. Itu. Di sido titik utama anak kamanginang. Karena dia berbelas kasihan. Asima rohana. Odintina. Jadi segudang-gudang nani lehomu pe molo soasi roham hata-hata onomu di. Itu. Segudang-gudang nape ilok kotu halak molo holang sekedar pemberian mudoi dan alane asini roham akadamang dainang pabobo mudu tuh halaki. Makanya sering diakka diskusi-diskusi di gereja on olo do sharing akan na tua-tua. Amang aci roh aku memerek sia no ba tikya na jolo hurupi de pegawai negeri do ni masuk do tu pegawai oto ali sunari apalah mamulu serak segereja le sepak kulinga puangin. Hati-hati jangan terjebak dengan kasih jasmani pikiran, tapi dengan kasih Allah lah yang kita terapkan. Allah asini rohana, banyak kita mah ngaluja Yesus, ngamadate rohana, ngaberduka ibana. Ale bodoh pe mana mamereng asini rohai, mapatuduhon asini rohai, menunjukkan belas kasihan. Nah kanik kulai selnai, diantara kekurangan orang bisa memberi banyak hal. Setakas tabo to. Yesus tong murah-murah kamu termangapian. Oma mang padita, oma ngabebelu hami. Satebak kenang da.
HP golang nagok, ating-ating nagok, cicin nagok, mar mobil lupa mo siya na kijang Innova. Dako lang niyak na belo. Bodo halat tekeles, ibereng, isi madangwak penomoti na yung. Oh nyon, budi. Jalan menunjuk kepada orang, halahan. Masa belum merahasiasi te Amerika kalak. Kenapa kalau Bapak Ibu mau berbelas kasihan melihat orang, nggak usah. Jangan salah Bapak Ibu. Halak nang merahasiasi, bahkan orang yang telah mendapatkan kasih karunia, majalo asini roha, jol mana hohom deh dan ribut. Halak nama rahasiasi dan ribut, hohom deh. Tak boleh bawa-bawa. Lo mau do Tuhan ini mabotoi, gitu loh. Dia boleh merahasiasi hamunang gaor. Tuh bangot do boleh ban hawala ton nai bagwarna. Kurang matong NN jalan ini jalan tekukur nomor beboto jol marutong ida. Tertib tabereng makan atau ropi tertib nasida. Ipaliannya kasisiannya kasih panganoni tertib nasida. Dang gaor, dang ribut, dang masih bawawan. Tenang. Orang yang menerima kasih karunia harus tenang. Gak usah gegabah, gak usah ribut, gak usah galau. Harus tenang hidupnya. Dia belum marhitang yang maka manginang, unang galau ho. Mulai koko amin, pastikan itu amin itu pasti gitu loh. Ya. Orang saya curhat alih, orang curhat na tarengok dangilau debata. Kadang-kadang Allah tidak memberi apa seperti yang kita minta, tapi Dia mengalihkan dengan cara yang berbeda supaya kita memahami karya Allah dalam hidup kita. Tak sudah naji alomi laut debata. Alai ipa piringi mana sian asing asa tatu si. Oh berat yodo. Keinginan dijol debata apa enang. Makanya orang hatani Alkitab mendokon indah pada waktunya. Itu. Ya sotong murah-murah kalau sok kita. Ngerti? Karena belas kasihan Allah. Idola anak orang padok ke parpil sama padok ke sonon. Gereja gedung bisa runtuh. Tapi orang yang berbelas kasihan tidak akan pernah padam dari dunia ini. Ini dokon. Bodo rontok gerejon, dangadongon. Ale halak nama rasini roha, dakya saya, dakya sudah seperti bion. Karena apa? Tertanam kasih Tuhan itu dalam diri kita masing-masing. Dia unak paling gulut tamu gerejon. Gereja bukan gedungnya, bukan pula menaranya, buka pintunya, lihat di dalamnya gereja orangnya. Gereja na jongjong, gereja na mardalat, gereja na marasiasi, jol maido. Stakas tabotak kamanginang. Orang paling gulu-gulu gereja on. Tapi untuk membangun gereja ini supaya lebih baik, silahkan. Unang. Sedia mana boy benom kamanginang. Maka sampai kapanpun diakoni sosial tidak akan pernah padam dari setiap penata layanan stewardship-nya orang Kristen. Dakyai, dakya padami, dakya sudai, terus berkembang. Puji Tuhan, HKBP Rawamangun telah menunjukkan itu bagi banyak orang. Walaupun tidak semua terpantau marang terdang sudah depebui tabain. Ale nungai patarida ako ni. Asini rohomak kamanginang natorus tarida. Jale jarhut tuita. Molo Yesus para siroha, ate songon amai ma para siroha ho. Apa doa-doa kita dalam agenda kita? Doa bapak kami. Berikanlah kepada kami hari ini makanan yang secukupnya. Katakan enough dalam hidupmu setiap hari, cukuplah pemberianmu Tuhan. Today, hari ini. Besok berganti lagi. Makanya Tuhan katakan dalam firman-Nya, harimu baru Tuhan, harinya baru. Leo mahami si pangano ganupari doa, makanya yang berlebih. Makanya si patah herat do mereka jol madate, boleh parpestan. Ang do bereng jol mah hebit na buku sih. Iba masuk tu tas naon, tu tas prada naon, iba masuk tu tas nyon. Do katas narga 200 juta 50 juta on. Habe busuk-busuk mesuk ne. Busuk lah marek konin na. Itu kan? Itu. Ibu kusi, ang no jolma
habit memang neng perpuma begua apa itu onangi. Pakai baju teh bahasanya halak batak. Neng pertanyaan, neng arisan, neng di bola plastiki wajib di tasnya. HP lucu, nadang dialang buset to. Lo mau rahar babuan, iba masuk matu kulkasi. HP dang nyalang. Nung neng busuk ilu di jolma, neng lenonna. Jadi nang mulai sa gereja nak kay nang pesa mo kulkas mo nete. Perlu do kulkas ipayas. Asangur, ate ipayas. Akan asorikot, unalek kamu tu sapam security mga Allah mo tawuro pindah mo apa ngabesi. Ngaka luar sa bolokon. Ido, molo solomoro hana mga Allah ko nagibekusi. Maka nang batak sa gurang-gurang nehpeng na mabasi pangarot tetak do hurang. Tetak do hurang, dak kalak batak marutung. Ade. Apalagi ba misalnya majulo di gedung-gedung mahal. Molo so pas si panganoni dak dabu si panganon nai tang mantap dak kira tang mantap ngecap perho sudah suara piring. Wani sub do wani berhua-hua masuk di dani. Dak tahu beto. Ape masuk nai bae ni pilih madia narik kok diho itu dah. Combine asa dinggan. Unang isap purio ayang do sama bica narong, bica gratis. Bica gratis inna kan. Gitu. Mar meja pesala, mar kotak pesala. Ibere ma kotak non. Yo tikna yo ninna. Ale dasar sama plastiki, ipapide sa kotak itu plastik detong ni. Odo. Tak pola rak salai sa sitong nak kamangin nga tradisi tay. Alai turiko na do. Idok kamang. Tak salah unang iripuamu yo repat di tawanan nondawin na daw. Bololo betong buana do asiro ha. Ale unang dokot tu dia nang. Tu biak kuin na hapi ang mangalang. Suatu buti. Ate, unang alamayla, tu biak kudo ninna. Hapi sa ijabu ni pasisi. Yan lak pedam. Itu penting bagi kita. Bagaimana kita mampu menunjukkan belas kasihan? Barang salah itu dah. Yesus songon ama para sirohaima parrohomin. Kita juga bisa menjadi orang berbelas kasihan. Nang salah kita. Nak karing dokon sian hahurangan 5 roti do 2 dekei boy gudang. Orang yang memberi juga dari kekurangannya. Kalau memang betul-betul dengan kasih setia. Asini roha boy do leo. Ate. Arong na diho leon. Pasahat. Tak polak tutu halak. Akay nawong, akay bajum do tak kasi patum na hurang na lamari. Orui lamarim daw. Unang tabay lamarim. Jadi nak polak kulkas bongkar sedarion. Akal lamari na pe bongkar majo. Ang baju-baju na ang do soni kan? Saulay jo totodok ko ba? Tukular ako ka baju kuin na. Isorter matong. Bagak dopion. Bagak dopion na. Sudah bagak dangar ng desaw. Ikut sa jolmari ba do baru pesaw ileon. Iro. Jolmari do juga gede na nyomain na. Down. Yang terbaik Yesus memberikan yang terbaik malah menambahi dari kekurangan itu. Jadi kau hidup namanya tak kasih tutuat deh. Molo halak di bagasa Kristus dang harugyo na Marcelo Leoni di bagasa Kristus dah di bagasan holong ni Kristus do dang di bagasa dirim dan di bagasa dirita di bagasa Kristus halak na mga leo di bagasa Kristus dakya uli rugi dang arong hata suda darong hata habis darong hata rugi alai kita belajar untuk mencukupkan apa yang ada dalam diri kita belajar mencukupkan tidak kamangina. Ang rosoni salah ina, cara tiki Roma salah bau tibana, mangidu pangrupion, ngamalayawi nong lima juna busi panganokin na, hape, dang benatar leon naton, ilo di mana ma susu sagalas, on na manabui, on manaparpudi, inna, dinum ma, mulate mainong da di habur jombin, lama mat abawon, berpuluh-puluh tahun si ibu ini sakit di rumah sakit.
Dak kepeng na manggarar. Hape tiki manggarar, torila perawati secari kertas. Ngalunas bebuin na. Bahasa lunas, sediain na. Itulis ma. Dibayar lunas dengan segelas susu. Baik kok kita mah. Dan dihirimi mana ternyata yang dibantunya adalah seorang dokter pada 20 tahun ke depannya. Halak ni nasomar diai gawe salak dokter jalabu mangubati lubis yan nani leon nai. Dilihat tinaton. Dibayar lunas hanya dengan segelas susu. Jadi akan manginang dang marisuang akan apinasa mi. Molarong pesi panganomu sinumomu parebitomu nadinggan dang marisuang. Dang dapat musonari haduan tok kapinoparmu. Itu pikiri. Tuhan tidak pernah diam. Bahkan dia memikirkan lebih daripada yang kita pikirkan. Tak sipi mana. Naso na ta pikir hon dipikir hon debatado. Mana tong mahita marasia asia teka manginang dah. Mulai dari dini, mulai dari diri sendiri. Dan katakan bahwa kasih karunia itu luar biasa dalam hidup kita. Amin martanya mahita. Mulai tema rohanami di Tuhan di bagasan manogoton. Di pasu-pasu mangulu nami jalan macari kot tutu hu hasaba pokam yak kadenggan di basam. Tarlumobi hatam di bagasan manogoton di minggu nami sadarion. Dilekko di hami Tuhan nariko di tengah-tengah di ngulu nami tarlumobi di ngulu pardagingon nami si panganod sinumun. Alani asi dot holong ni rohami Tuhan. Dia si hohami. Dingga situ tu di pasato tu kami. Hasaboy hami Tuhan musek mangulahon. Boy mahami marasia sitok kadungan nami tu keluarga nami mardiakoni. Alaido pengajaranmu Tuhan di ngulu nami on. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alani saya jari hami Tuhan. Marhite holong nasiakoi. Tarpatu pahami do sudi akan ngulu nami on. Totong ma paingot tami. Asalam takas itu tu wilalahami. Padongan yomi. Di hagaleon di hahurangan nami. Ngajumulo ho Tuhan mabotoi. Tinggal na mangidu mahami. Alirang marlapatan holang mangidu hami. Polonuk kucalo hami. Kodo hami Tuhan marpabahenan. Postur hanami Tuhan. Turpuk musa darion. Laho margugui kami, margugui dah porsion nami, natuk do terus satu sedarion halongangan pinatupam, dihami jolma pardosa, dihami jolma namang yutoko, dihami jolma naung pinaluam. Jehovah di batama nami, pasu-pasu akarwas ni huriam, diakka berbagai lini parkarejon nasida, pasu-pasu akapare anak corona, sudah akan narekok di nasida. Postur rohanami sudinai nunga tupa di patupaho. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami homa Tuhan nama ngalihon pangapulion takar ruas ni huriam dari basa parukilo ala jumulak kana hina holongan ni rohana borhat siapurti bion apuli maka ruas ni huriam asa tarapul nasida jalabui mamereng hamuliomi dakatik kineng ro makorolas ni ro diakang ulu nasida bion. Pasu-pasu ma akka anak dok boru ni huriam neng merbagas homa na pajong-jong rumah tangga nasida jal homa totong namian dia ke rumah tangga nasida bi asa marhiti rumah tangga nasida tahu dipuji nasida hodi nguluna sudia ka pangulaun ni huriam sa minggu 7 lon homa totong Tuhan nama donghani mangalugugo tok kaparhubas nang karuas ni huriam na mangula kaulaon panatalayan itong atongan ni huriam. Pasu-pasu jala pamalum mah akaruas ni huriam na dibaga sa parsahiton. Amang Robert silalahi situa sahala panggabian nyonya si Regar Borstopul. Amang nami en si Tohang situa Julianus si Majutak nyonya hasugian borus tukir rumondang limbong sondang arta limbong doho tak karuas mi na di bagasan perawatan pemulihan dia kabagas nasida bi nang dia ke rumah sakit igaran nasida laho pamalupo sa nasida
Tuhan, hatam totong paingotok kami, hodo pangubati na sumurong. Marhite rohana sonang, makorhoma itu perdagingon Tuhan malumon na. Posdo rohanami, say leonomo tak karos ni huriam na di bawah parsa itu di perdagingon. Rohana sonang, dohot pakirimon na mangulu. Asa totong tangiho di bagasa nakka ngulu nasida. Atong pujihay magwarmele Tuhan. Bay mahami gabe ula-ulam, kay mahami gabe para siroha. Alanong ngajalohami asiroham pingulu nami. Amin. Mari di mahita huhut pa pungupilet. 정정
Batangnya koma peliat datu adopan di bata martangi yang mahit. Ali di bata manami na di banu agi jang hodo haroroan ni salut sileo leo na dinggan dohot nasa uli bahasa nama uliutus. Upasat haima sian na nilhon mi tuhami pilen nami tuho. Sajalo magabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu majal ramoti asa para siak kami pilenon. Patimbul hon harazong meritonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite hite todim. Asalam tadahami gudang ni sileo leho mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliat itu ho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana di Alea manamina di banu agi jang sai pinar badia magwarmu sero maharajomu te saot malomani roham di banu atau ngosongon na di banu agi jang lehon matu hami sadari on hanguluan siapari te sama dosa nami sama panesa nami idosa di dongan namar dosa tu hami unak kami tu tu pangujunan balua mahami sian pangagu mulak mahamu di basadam jalo hamu mapasu-pasu Tuhan dewa di pasu-pasu jala diramoti Tuhan dewa tamaho isodakot Tuhan dewa tama buhina tuho jalasi marohana midaho hidup pakot Tuhan dewa tama buhina tuho jala di pasaorhom damena turu todim. Berian tu hatta dia makadamang dainang parminggota nungasun padita parageda parliturgi papupilian penerima tamu pemusik song leader do motive mendokon selamat hari Minggu selamat manugut shalom horas.